Hey guys, tallest man in Nagaland, Yongang Konyak. To sabi, iman lamba ase. Tai laga hat khan bi sabi to, guys, hat dikhai dibi to enika. Hat khan bi sabi, guys. Sabi hat khan. Size. Hello guys, welcome back to my channel. Aji apni khan ke ekta very special manu ke introduce kuri dibo koina ami etia video banai di ase. Ami la osor te left te thaka to Nagaland laga tallest man enika ami khan koi ase. Aru tai laga osor te thaka to, ami la right te thaka to tai laga translator. To ami la brother, tai laga nam ki ase etu janibo. Brother, apni la nam ki ase na? Moi to Yongan Konyak ase. Apni la sal tu kiman ase na? Moi la sal tu 23 ase. 23. So guys, he is just 23 year old. Apni kiman lamba ase? Moi la height tu etu 6 feet 9, 6 feet 10 ase. 6 feet 10. To 6 feet 10 inch ase koishe. To etu 6 feet 10 inch tu Naga manu la bitor te to etu bishi rare ase. Ami khan dikha napai. Nagaland te enika ami khan bishi lamba manu dikhibo pari ase, bishi khushi ase etu laga opor te. To apni ki la busti para ase? Longwa Wasa para ase. Longwa Wasa. Longwa Wasa village para ase koishe ami khan la brother tu. Apni busti te ki kuri na? Moi to ajile etu kheti kam kuri na thakise. Na kheti kam kuri na thaka to aji Dimapur te mata para aha ase. Tai to kheti kam he kuri koishe busti te, kheti kam kuri na buhi koishe. To apni laga brothers and sisters khan ase na nai na? Moi la to dada moi jun ase aru ama ase, moi khan ase. Acha. Tai laga baba to expired hoise koina ami khan etu bi khobor paise. To apni kiba ekta koi dibole mon ase? Thik ase, ekta duita to ami koi dibo. Ami Longwa Wasa para etu Yongan loi kena ahibi ko karne ami Dimapur te ahi kena ase. Tai kali date 30 te Dimapur ground te jama kuribo kali, enika koa karne ami thik ase koina tai loi kena ahise. Tai tu busti phale thaki na Mon te ahibo koile bi napare. Sumo khan ke ticket lobo koile bi tai tu hoile complain bishi kure. Passenger khan aro contact khan para thaki na bi nai koi. Tai tu tinta, charta eneka seat loi lobo para tu tai ke tu ekjon karne ticket he manu khan tu eneka loi. Tu tai bi tai ekla ase. Tai karne ticket lobo koile tu manu khan tu tai ke tu nai eneka he koi. Etu para busti para bi ketiaba tu tai Mon town te theng para jai jai. Ena hoina aji bi tai kineka kuribo na Dimapur te mati ase, ami to ki para jabo na ena koa time te tai ke mata khan para jaga sang. Tai khan para tai ke busti tak gari ani dise, ena kurina Dimapur te pongchi kena ase. Etu karne kali bi Dimapur ground te tai kali thakibole ase. Tai ke viewers khan kunba sa manu khan, family khan kiman para sai ase. Etu Mister Yongan tai ke sabole kali ahibole, ahile to bishi bhal hobo koina ami bi tai karne etu koi di ase. To bishi khushi ase, tai khan eman dur para ahishe aji Dimapur te. Tai laga first time ase naki Dimapur aha tu na? First time ahi ase. First time ahi ase. To kinka lagise Dimapur te? Bhal ase, bhal ase. Bhal lagise. Tai bhal lagise koise Dimapur te ahina, tai laga first time ase koise de, tai bishi bhag tu tai busti para bahar bi nolai koise. Busti para Mon bi jabole digdar, Mon ja tu tai theng para bi jai jai. Taxi khan bi tai ke nobukhe, enika koi koise. Tai problem bishi face kuri kena ahi ase koise etu la opor te. To etu kila nohoi kena ami khan jani pa tu tai laga shoe, tai laga theng tu bishi dangor size ase. Tai laga shoe size bi pabole eman tan ase koina ami khan etu bi khobor paise. To tai laga theng laga size tu 1 feet 2 inch ase koina ami khan etu khobor paise. To apni khan kote para hoise koile bi apni khan etu shoe laga size khan apni khan paise, nohoile bi eni customize bana manu kunba manu jani na thakise koile to apni khan khobor dibi aro ami khan la brother aji Yongan Konyak ke bi help kuribi koina janai di ase. To koa nishina ami khan la brother para tai kile Dimapur te ahishe koile to kali laga program karne ahishe. Kali etu ethnic community tug of war. Etu kila nohoi na ethnic community food festival bi thakibole ase de. To kali laga program bishi dangor thakibole ase. Kali laga chief guest to Honorable Advisor Youth Resource and Sports ase, aro guest of honor bi ahibole ase, General Vikas koina tai ase. Etu kila nohoi na guest appearance, ZT Slingshot, Moko Koza aro ami khan laga brother Yongan Konyak. tai bi ahibole ase. To apni khan kali ahi kena, etu ekta bishi bhal opportunity ase, Dimapur hobi, Kohima khan hobi, Kohima manu khan hobi, apni khan ahi na taike log pabo paribo kali. To tai late ahi na photo khan bi khichibole paribo, aru taike interaction bi kuribole paribo. Bishi dur pra bosti pra ahishe. To enika aru tai ahibole laga bishi digdar ase. To aha time te apni khan taike log pabi, aru taike greet bi kuribi, taike kotha khan bi kuribi, enia kurina photo khan bi khichibo paribo de kali la program te. Acha brother, aru apni kiba kobole mon ase? Thik ase, moi aro ekta duita to ami koi dibo. Ami kobole mon hoa to tai iman dur pra Longwabasa village pra yate Dimapur te ahibole parise. Tai laga family condition to hoile koi jaile to tai la history to olop digdari ase. Tai laga ama to ase, ason baba to mori jaise. Ena kuri kena tai la ama bi 60 years ena to hoi jaise. Kheti te jaile bi khali jabole parile bi kheti jai na saman ki ki khan khori etu khan pukhi na ahibole na pare. Aro tai bi tai la dada tai bohi kena bishi dukh kuri kena bosti te bi ena bohi ase. Aro eneka bohi kena manu khan pra eneka phat matile bi tai jabole mon hoile bi tai laga condition olop digdari hobo pra to tai to dur te jabole na pare. Manu khan pra matile bi tai to phat jabole na pare. Ena kuri na digdari kuri na tai to ena bohi ase. Yate Dimapur te aha to tai to aji to first time ase. Kali laga program te tai attend kuribole ahise. To viewers khan pra kunba manu tai ke modot kuribole, tai ke sabole thakise koile to Isor la naam te modot kuribole parile bhal, eneka ami bi bhabna kuri ase. Tai laga baba thakile to tai bacha time pra school purile bi hobole thaka. Tai to class 8 tak bi najai. Tai to bosti te hi kheti kuribo. Ena thaka pra to tai to eku najane. Hoile bi tai eneka dangor lamba ena dikhi na manu khan mati ase. Etu mata karne tai loi kena ami ahise Dimapur te. Tai laga san to hoile komti ase. Hoile bi moi khan dikha to hoile tai bishi dangor dikha pra to moikhan to tai to para manu nisna eneka dikhi ase. Hoile bi tai to education la line ke to tai to olop digdari ase. Eku najane, baba nathakile to eneka dukh pai. Ama ekla pra to sabole napare. Etu karne morom pra Isor la naam te apni khan kunba sabole modot kuribole thakise koile to tai ke modot kurile bi bhal hobo koina ami bi etu janai di ase. To koa nishina ami la brother pra tai laga family problems khan ami khan olop jani paise, tai laga baba bi nai aru ama bi enika bishi buri hoi kena ase, 60 years old nishina ase koi ase. To tai aru tai laga dada he ase aru tahan kheti he kuri kena buhe koi kena ami khan jani paise, aru education bi school khan bi janai koi kena ami khan etu bi jani paise. To bishi dukh pra tahan enka buhi ase koina ami khan etu bi jani paise. To apni khan viewers khan, ami laga viewers khan kiman sai ase, apni khan la mon pra taike ami khan la brother, tallest man in Nagaland ke tai modot kuribole mon ase. Koa nishina tai laga shoe size khan bi napai, iman digdar pra buhi ase, aro kapra khan bi tai customize kuri kena he lagai, silai kena lagai, enika ami khan jani paise. To apni khan in any way apni khan modot kuribole mon ase koile bishi khushi pabo de koi kena apni khan ke sob ke janai di ase. Ami la osor te boha toh ekta ami la brother bohi ase, tai Yongang Konyak laga ghor manu ase koina ami khan hunise, tai bi kiba ekta kobole mon ase koa ase. Thik ase, eneka ahi kena time dia karne bishi khushi paise. Etia malik pra toh bhal pra Nagamese bi kobo napare. Tai kiman dukh sukh hoile bi pura kobo napara laga dukh te ase. Etu pra moi bi tai nimite ekta duita kotha kobole time loi ase. Etia Naga manu kiman jon pra etu video sai ase. Kile tai iman lamba hoine, iman dangor hoine, kile modot mangi ase koina kun bi ulta bhabna nokuribi. Sob condition toh alag alag ase. Kunuba manu khan toh mobile te dikha toh theng nathaka manu thakile etu hisab te gari banai de. Hat nathaka manu thakile etu hisab te gari banai de, buhibole banai de, ghor alag banai de ase. Hoile bi aji yate Yongan Konyak, etu Longwa Wasa ami nija la khandan manu toh tai background thik nai. Ma baba, baba mori jaise, ama hi ase, etu opor te school jabo napare. Ena hoine etu laga rasta te apni khan logote modot baji manga bi etu ase. Etu pra luka luki kotha nai. Kiman pare aji Chakhesang khan pra mata toh ekta rasta toh moi khan Yongan nimite to pabo koina etu hope kuri ase koina sob sa manu khan video sa khan logote etu koi di ase. Thank you. To koa nishina kali program ekta beshi dangor ase, ethnic community tug of war khan ase, aru food festival khan bi ase, aru ami khan laga brother Yongang Konyak bi ahibole ase de. To etu karne apni khan miss nokoribi, taike ahina log pabi, photo khan khichibi, aru taike interaction kotha khan bi kuribi koina janai di ase. Don't miss this opportunity. To aji la video to imane ase, apni khan sob manu khushi paise koile share kuri dibi. Till then, take care and stay safe. See guys, tallest man in Nagaland, Yongang Konyak. To sabi, iman lamba ase. Tai laga hat khan bi sabi to, guys, hat dikhai dibi to enika. Hat khan bi sabi, guys. Sabi hat khan. Size. Aru tai laga theng laga size bi dikhai dibi to ekbar. Juta, olop ena kuribi to juta to. Theng laga size bi enika ase tai laga. Iman dangor ase. To koa nishina tai laga shoe size tu pabole iman tan ase koina ami khan khobor paise etu la opor te. Ami bi tai laga imane ahi ase. Tai 6 feet 10 inch ase koina ami khan khobor paise sabi. Etu bishi rare ase Nagaland te, ami khan enika lamba manu dikha tu bishi rare ase. To ekta blessing ase ami khan Nagaland te bi enika dikhibo para tu. Koa nishina kali ethnic tug of war thakibole ase, ethnic food festival thakibole ase. Etu karne apni khan etu laga program tu miss nokori kena taike bi ahina sabole ahibi, photo khan bi ahina khichibi, eneka kurina taike interaction bi kuribi koina apni khan ke sob ke janai di ase. Yongang na? Yongang. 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 Ngang. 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 Ngang.